Omwancho omorigereria chingaki omotimoko omonene ogendererete, oyio onyare koba gochaka omotienyi oikomi gocha motwe goika omwatienyi omotang'ani omwaka ogocha, nigo abaibori bagente gosabwa baike abana babo ang'e, erio tibanyaka bakweboterania bakwebwaterania amo nobosaria amo ne ching'encho gose chimbwa ao chiranye koba chikosoanana namagima abo. Na gokwana ase korwa chinsemo chia bomachoge borabu, Nigo abarai ao banyarete koba boigo bagokwanera amange igoro ya siasa chi'ensemo eyio. Ase omoyega bw'amatanga orenge ase ensemo ya Metembe ime ya Bomachoge Borabu, aase abarai ao ao besogetie, na ase okorua ogosiira kwabo gochia ase egetungetie ase ogokora amagenderero, nigo basabire abarai bare ororo banyare koba bagosikwa na koegwa amasikani abo chingaki bagendererete noborai bwabo. Otenenete chipaara, agatoa nomwana onde naro aiga, abande babere. So tunasema asanti sana. Omo-MCA omokoro bw'ewodi ya Bokimonge George Bibao nigo atebire buna amasikani naganeire koruegwa gochia ase abarai bachorire, eri nari na ekero orachorwe ochie konyora amasikani ayio. Amasikani abarai baito baegwe. Omo-MCA ochoritwe, Nyasae nere ogokinia abarai, naende abande obakeyia, buna narenge oo, naruete oo, amosie agasoa. Asikwe. Bono igo ogutu naruete oo, omonto oro oo iga akorokwa Obadia abarongo, asikwe, naende osore buna bateba tata. Ase ensemo ya bibao nigo anyare koba agoteba buna okomosiira amatiang'i buna omogusii, nakio ekerengo egetang'ani togochia konyara koba togokora ase engaki eye iga, ekogera mbabwate omorwanereria omonene korwa ase ekiama gia Jubilee. Ombura ntaete gochakera esibwate na abwo. Ombura amevaa kofia ya red na imeandikwa Matiang'i. I know that's what you wanted to say. Sisi kama Wakisii tuko nyuma ya Matiang'i hakuna mwenye mwingine mwenye anapinga. Kwa hivyo sisi sote tutakaa hapo naende omaete omonyene Jubilee Ombura inche narenge tindi gocha gokorwaneria lakini rende omanye ng'a twensi pi noo tore abwo na inche egofia eyio embari nero ngocha kobeka. Omorwaneriri onde bw'ekerogo ki'obo MCA bw'ensemo ya Bokimonge, Ombura Orina nigo anyare koba gakweresera naboigo goaka mbuya gochia ase omojumbe bw'ensemo ya Omochoge Borabu gochia ase amagenderero anyare koba gagokora ase ensemo eyio. Nere amanye ng'a ntomwanchete naende ntomosigete, togenderere komobwatisia na kobwaterana nere ase amagenderero y'amachoge bonsi. Nigo amosabire buna amagenderero ayio achie konyara koba gakomentekana, na mono komenta okobao gw'esitima gochia ase chinsemo chinde chi'ensemo y'ebunge ya Bomachoge Borabu. Esitima yataarire mpaka ya nonya inche yankeire bwone. Na abanto abaminto b'erichoni eye, na barabwo eripoti emoikere, na omuya are natwanchete, gaki tetamboka omwaka ogocha, na aba barabwo esitima etoke iga iga. Abaibori basabirwe korenda abana babo chingaki bachire ase omotimoko omotambe o December goika omwaka omoyia ase chingongo ao ao chia Gusii. Aa rusa yabeire. Abaibori, toire chingaki chi'ogokwana nabana, toire chingaki chi'okoba ang'e nabana, ekiagera konya abare nabarimu, konya abana abarare korwa ase more. Bono chingaki echi iga moire ribaga rigiya ase ogokwana nabana baino, mobae omwerekeo, bagaidi, momanye ng'a embu yabo ng'aki ere. Abagenderete amatemu, mobasabere, mobae chingaki chinyororo ase chisente chiaito. Aba iga togoeta ase chisente echio nintokorenta obokong'u. Igo tobe abaremereri ekero togotiga abalimu na abana bagokora egasi yabo ase chisukuru. Intwe buna abaibori, intwe buna abaamate, intwe buna abanyakenyoro ase chisukuru echio, tobae omorembe. Abana aba iga baegwe chingaki chinyororo, chisukuru chiaito chiaegwe chingaki chinyororo, erio tonyore amatokio amaya chingaki ekero omwaka okoera abanto bonsi bagosherekea. Arenge korwa ase ensemo ya bomachoge borabwo ekaunti ya Kisii nkoribwatera egetembe korwa ase ensemo ya Metembe. Amarieta ane inche Gilbert Kobi.